Lasia nang aja sekarang mau besar mana bwthar ka ani besano di sitin zona bwthar ka di sitin zona bwthar ka nang tin zona bwthar ini ibu nos to kaisi ka ano bwthar ro phatri mogol kana kaisi baca bat gerem bat ai khainai na ya nang tak phade am khai dong ni naro si nang si tong di nogo ini asu tak kan bwthar ka ham gerem ton ma nang atke nang bwthar sina nang ka bat ro ten ro ai nang hamde nang tan chali khanja no bat ai thapla salang mai chang musa wata na ta gus ka mo bai ka ma ti na ro pa yo pi ni bai ku jam ka mai thang ka ka mai thang ai bai ka dal bai suga o bai ka dal bai no pri vera nya ni pri vera di khai ko bwthar sa ta ka bwthar si su bo thapla salang na sha musa wata na sha ai bwthar khri thang ka no phade no bithi sari na ne ani kisa oro kisa mu hai ta mai di ai kormo karama ya bat par an besana seneng dong se khaisi kan nang anak tam dong se khanyai bon kormo ai bat par nang bat par si nang bat par si bat par ai kormo tan dama Bani ni sajengno sabo bwthar bwthar no bisa wo mayo bithi ni mani bithi no sari bwthar tangai bwthar bwrwi bwsa asayu nei bo ang kha to songsa ang agian bwsa thi bo ang bai songsa khaita kai bwsa ka naram na sunaya ang bai iko 10 bosor 11 bosor kai to kha bwsa kisa pan naram na sunaya ang bai an bwsa no mang nei asai ta bo bai aji bo masa ati khano bithi sari bwthar sika ta bo ati no bithi sari oi iko tini ba ati no bithi sari bwthar sika Sugang abo masa bwthar siga bo abo boda bwrwi abo ko bwrwi no abo ko bwrwi mang sebau nang ang bai bwsa tangi bwrwi mang asai kete motaro bhagwan di mas asai to man ya ang da khai ga bo kai amo bwsa bwrwi bau mi ro ko na sia ro ndo kha kai ang iko ati khana ang bwsa na osto khai buju sajung no buju abo khai bwsa bam phayo apro kai o ku ko tui asta bono ungo bam phaja kai bam phang kai ini kai boro akam potam phaja ga phaja ri kan ndi na su sar gera nya ni khangla nya ni kai khangla ja bisas kai thangga kai o ma ndi yo wan thana ni sa mon bwsla no na bwsla no ta ga telang khamale o ma telang ni bichi sari wo khuti phena se khai dong nang ta ni bwsana ati khai na ngwa sano ko tra rom bui ngo mana no san thak ra ko bui usari ga ta bo khai bo het kwa ta ro khap na ya ta abu to lo no to mo chi na yang to no to ta la tang ni sau aro khap khaja bono ba ang busana bwthar ma henge no an busana bwthar ma henge na ang bwthar ma su bono ro ten ro no de jaga ma jago lukuro ani bisa khai ro bisa aton bai promu to ni bai ro ten ro no bithi sari bwthana ni ang jasna yu phachi oda na yu bosukang ma ati kino an busana ati ke bwthar ang bam ko to ma ni busakuru Belanya wana machi jaja kaisa patimung koktmawo kasai phakya bihi bwrwi bwsa bawo hwnui nijini bwsajungno no bithi chari bwthar ka amtui hai kok sisar mung sijaka bihi nijini bwsani sakao norok biduni mangpli nugu mangkhana opatimungni mangpli saimangka 2 bosor ka tui umoni cheranyo nijini buphano bithi chari bwthar ka hwnui bwtharnai buphani mung ro thendro debormana hwnui koktomani bisingo saimangka tei saimangka bwtharnai bupha khoroksa TSR ni sebuk khlaio hwnui bihi bwrwi bwsa bawo hwnui chajagya wngwino maya rwma bithi bwsajungno charioi bwtharka hwnui bihi kok siljaka bwsani sakao bihingni tebo kok silchamung bwsa mutui heke bongni swkangni bwsano bo tei khoroksano bwtharka hwnui bihi bwsani saka kok siljaka tei saimangka bwsani kami wngkha khuwai tula sikor rajnago amchani hwnui bo koktmarogo kasawui phekya belanya wananani kwlaio je tabungni dino lekha poro sijak bororokni thanisa mutui hai patimung kasai phaimano nugui belanya wananani kwlaio sana thangkai tabuk bwrwi rok bojagni bojago thangui sogui kya
desni khoroksa president che khoroksa bwrwi haipano o deso bwrwi bwsa achakhe bwrwi bwsa no chajage wngwi bwtharmani mangpili kasawi phaio belano kharima chicha kaisa patimung kasawi phaikya.